Ayuk anganbagi matamni. Tharo korau hanba ipa ipung omagi maphamda khubak changjaulo naduna yaifathongni jarami. Tanja aduda magi machanupi naitom pokchabi laisidu imungdagi thorai. Hakam wawa chaladuna. Magi masam ikhoi khoiba adu tumsilubagi ipa suphare. Tharo na yengthorakpada machanupi na makha launa kathoktuna lairamba aduda khangprek khangi. Oima! Mamagi mataududa laisi suktoklaga khanglaw lawrai. Kaino ima? Nang bungaurbo kaino? Adu kana lawaidubo kaigino? Laisi mamada suktoklaga amuk yenglame. Aduga imungda makhong adu launa thangduna changkre. Tharo machagi matau yengladuna mathabakta makhut thamladuna ningamdaba matauda machinda tapna sole. Karino ne tauriba matau asibo? Asibu aigi ichanupiduni ko. Asibu karam thogadoino taurisiba? Mama ai phauba leikhangnadana lanba soiroi. Masigi phibam asida minaga ukhrabadi phajanadi amata hainabiraroi. Leikaisinaga miwa ngangbada halengdraba ngakta oina tauradana. Ichanupi sibu maibi ama tanaraga yingthoktrabadi yararoi. Machinda asi soladuna Tharo imungda changlagle. Lai khurumlubagi mafi adu hongtokladuna fi asengba setlaga chakhum changlai. Mana adumna ensang semduna lairingai magi machanupi laisisu chakhum changlai. Ima Tharo machada yengthoktana mana tauriba thabakto adumak tauraduna khumlai. Nangbu chai tharabro? Hoi ma, ado ka injang thongdoino? Karibu thonguni ge ima ijagidi saugri si mangairedana. Laisi mamagi mataw adu nungaitraduna tapna khumlai. Ima, ai migida thabak suba chatlora. Tharo machagi wahai aduda machanupi laisibu nungsina hek yenglai. Mana yengluba mikupta Tharo khonjal kalapna lawrai. Hoima! Laisi mamana adumna amuk tawrakpaduda mamada amuk sauna yenglai. Kaino ima? Kaino khangdi pungkhangda khangidubo? Nachanupini amto udribra kaino? Nate. Nangi phibam sida kanana khangluidorinoba. Nasam nanado khara khoire hairabadi khara ninthijana dasan khosandana loisanbana tawba yadabro. Adusu nate. Ipha khai karino haibanida. Adudabu kanana khangluidoribano? Nang sidine karam thoktuino taurisibo? Kaino ima mamang thong thoktradi maning thong tho hairo? Dawga amta yaroi mangol oiroi. Laisi fet haidoklaga thokre Tharo machana thokhiba aduda khonjal kalap lauduna hanglai. Kadaidano amuk chaliduna? Laisi su khonjal khaji khumlai. Laija hoidane. Laisi mamada ase hairamlaga magi mataroi laija khoida chatkre. Tharo machinda solhawi. Ai asumna tumina laithokpa hongnade. Ichagi phibam asina asuk thina soklasi phawbada. Sel laigera lairoira. Amaiba ahaiba ama tanaraga. Ichagi masamase tinghandaba yade. Machinda wa khara asi soladuna machana chatkibadu haifet yengladuna amuk makhatai. Ichagi laibakse onthokna su thikreda. Ichagi masamse asumna khoiramba nate. Madugi su mathakta. Ichagi masakse hek yengbada. Mama ai phawbada kiba ama yaw. Aigi icha sibu onakhraba jala. Onadeda. Tharo machanupigi wakhalda jat pungkhanda khanjille. Somdana laisi laijagi yumda lai. Imungda anido faminai. Laijana. Kaino ibema yahobaga jelaisiba. Namana tala aba. Talakte he nangsu waridi. Aina haibado kamai tawrage. Kaibuno. Lai khurumba chatluse haibado. Hayeng oina ayu anganbada chatlase ngasigidi thengjinkhre. Hoi. Ado nangina samdo hayengdi ai phajana sembige. Mina ubada khoiba mandanaba. Laisi laijagi wahaiduda nofet tawrai. Sembiyo. Ado saksidi semba yaroine. Laisi amuk sukthana hairakpani. Laija laisigi mataw aduda ma nungaidre aduna nofet tawraga asumna khumlai. Ida laisibu kanana thi haino kharamu bagi wani ngauredi phajadoini. Laija aise asumna pomi se kaigino. Samsisu nampuda khoihanbiba. Aduga saksisu loire. Haifeta nati pungloi loire.
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯌꯦꯡꯕꯁꯦ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯝꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯝ ꯐꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣꯕ ꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯇꯝꯒꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯦ ꯂꯤꯔꯣꯁꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯔꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ 12 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯎꯍꯩ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯃꯔꯩ ꯀꯣꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯄꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ, ꯑꯊꯨꯝꯕ, ꯁꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯕꯣ꯫ ꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯦꯛꯂꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯟꯕꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯍꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯦꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯏꯄꯥ ꯍꯦꯛꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ಲಾಪ್ꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯂꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯎ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯄꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ? ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ, ꯎꯍꯩ ꯐꯖꯕ, ꯍꯥꯎꯁꯨ ꯍꯥꯎꯕ, ꯁꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯟꯕ, ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯎꯍꯩꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯗꯨꯅ, ꯑꯌꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅꯤꯌꯦ, ꯉꯥꯡꯁꯪꯒ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯎꯍꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯄꯥ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯑꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯂꯩꯁꯤ, ꯎꯍꯩꯗꯣ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯝꯁꯦ ꯈꯣꯏꯔꯛꯏꯔꯣ? ꯎꯍꯩꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦꯁꯦ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ?
Icha thoy. Kaino nangna tawramlisibo? Ipa, aido sigi uhei se charambane bako. Aduga adum tumkhre. Machagi waduda pakhajaraba mapana amu hanglai machada. Icha thoy. Uhei se kanana pirami. Ichagi samse loina pharine. Ha. Ase haiduna leisi hik kap thoragle. Chawbana machanupi bu thembiduna amu hanglai. Icha thoy. Kap kanusi. Uhei se kanana pirambano. Ipada hayusi. Leisi kap tuna mapada pautam lai. Asidagi nupi ma thoraga aingoda chaw hawbani hairaga pirambane. Chawba machana tamliba pawa duda machabu mafam adudagi khonglei thuna puduna lakle. Yum hek yaubaga amaiba amagi manakta machanupi bu puduna lai. Amaiba aduna leisibu yenglami aduga mama mapa anida onsinduna hairai. Nakhoigi na chase hingchabina piba uhai adu charubadagi asumna tawribani. Amaiba adugi wahaidu tabada mama mapa anidu ngakpana khamthengre. Tharo amadi chawba haifet yengne. Machanupigi khanbada mama mapa anidu mipaiba pokchai. Chawbana Ozamaiba ichagi phibamasi phananaba pambai amata leitabra. Tharona mo hairai. Ozamaibana ichanupigi punsibom takanbiu. Ichagi phibamse mama ai yengba ngamje. Amaiba aduna munna khallaba matungda tablapna hairai. Masi aina layengba yaroi. Hayeng mapung mare pharaklaba matamda magi punsi khongloi oigadawriba aduna magi manakta soidana lakani. Misak ado achamba misakti nate. Hauji kanasu khangdana mirod oiduna lei. Karigumba tanja amada soidana ibema asiga thengnagani. Nupa macha adugi mahaina mabu layengba ngamgani. Amaibaduna hairakliba sing ado chawba tharo amadi magi machanupi leisi sumunna tare. Chawbana ado Ozamaiba matam aduga haibiba yagadra. Madumakti ai haiba ngamde. Tha haugalakpa khudingi sagai apokpabu khurumbiyu. Aduga nomaijing numitta leiriba laisangsingda chattuna khurum thokpiyu. Masina nupa macha aduga thengnadriba phawba khurumbiyu. Masina tana aina karisu haiba ngamde. Hoy Ozamaiba asumna laising asi phawba leirakpani. Amaibaduna haibagi matung inna sagai apokpa amadi laifamsingda chattuna thawni jarami. Asumna sum lakpana ngasidi laisi mapung mare pharabi laisabi ma haibadu oiragli. Laisina wari pumba laijada liduna khanghalaba matung sagai apokpa khurumba adu hayeng oina chatlasi haiduna hainari. Mathangi numiti ayuk anganbadu laisinganta hauduna irumai thajaraba matungda asengba fizol setuna masam manadu fazana tasinduna samdu pharaktanaba mawongda semjili. Aduga laija hoida mabu hauba lai laija solution ba loiramle anidu punna thokminaraktuna sagagi apokpagi khurumbamda lagle. Makhoi anina yumda halakpa matamda lambida mising punsinduna leiribadu ure. Maduda laijana kaithoba yauraba janone khangdi sida lakliba indon sida hangse. Laisi makhoigi manak nakna lakliba nupi aduda khara changsilaga hanglai. Indon mayam pulisibu kaidoba yaurage. Nupi aduna no fe tawraduna khumlai. Thangnaba khulsidagine haibra pakhang macha ama makhoigi khuldagi hidak semlaga lemna layengba laiye. O nakhoisu yengluge haibra. Aisune khwangse nabana thabak ama phawba tawba yadraba. Aisu matang yamna chanari adunane yenglubani. Mana hidak ama piri si taiwana. Yumda oina tairurage. Hoy indon aikhoi sumta yengukhige. Yengu kanagi hui haudong ahan chatpa ngamba ngamdaba mayam ama leihobani. Hoy indon nupi aduna hairamliba waduda makhoi anisu yenglusi haiduna mayam punna leiriba adomna changsilagle. Ure masak matau phajaraba pakhang aduna mana purakpa mana masing aduna hidak semduna anaba asokpa sing adugi hidak sembiduna piribado. Makhoi ani tumin leptuna yengle. Ngayhaki matungda lairamba miyoi singdu makhoigi hidak sing adu puduna chatnakraba matung laisi amadi laija makhoi anita ngaire. Pakhang adubu laisabi makhoi anina tumin leptuna leibadu ubada hanglai. Ichalanibu kari haininge. Ngasai makhai yengsilude.
Poireiton leisigi phibam ubada masada akiba phawi. Musuk muriba kuchu chujak masamgumna pharaba leisigi masam. Aduga amuk yenglakpana laijana mangonda tagup pangduna yenglaga leiramba aduda amuksu hanglai. Nakoi anigisu hidak loge haibra. Laisi amadi laija haifet yengle aduga laijana tapna wa hairai. Ibong aikoi gise laija haiba ngamgum ngamdagum panduna leibaduda Poireitona amuk hairai. Hekta hayo ijal nakoi anina haininglibado. Sumdobane ibong aigi samse hana asumna khoiramde ado yaragadi aigi samse hana gumna something nanaba hidak sembiyo. Oh ado ijal ngasi aina purakliba mana masing asinadi yagani thajade. Ai nongma soidana lakjage maduda ichalgi apamba hidak ado ai semduna pujarage. Laisi magi ningba thunglani khanduna haraujarubani adubu Poireina haidorakliba waduda maithong adu isuk suksankre. Mataw aduda laija masu khangi mana asumna amuk Poireitonda onsinduna hairai. Ibong yaragadi ngasi hayengsida sembira o hidakdo. Hoi phani ado thengnabadi kadaida thengnagani ibungi yumai kaina kadomdano aduga ibungi mingna kari kaubage. Aigi yumbudi thangnabada leiriba khul asidagini aigi mingna Poireiton kaujai. Ichalani gidi aigina laija kawe aigi itasigina leisi. Oh phare adudi matamsu thengjinkre aisu hannanaba tawragi. Aina laktrabasu aigi khulda hekta lengthokpiro. Hoibong laisi amadi laija mafam adudagi lakle. Poireisu magi pochai sing adu loisinduna mayum maikai pangkre. Laisi mayum hek yobaga lambida thengnarakpa pakhang adugi maramda mamada loina tamlame. Tharona hairai. Bema nupa adubu amaibana haiba nupa machadu oiribra. Ima madudi khangdi adubu amaibana hairakhiba matam aduga hairagadi matang yamna janare. Awoiba oidaba adumati khangdre. Oiramlabadi phakranida. Ichagi matause imasu yengba ngamde. O adugiro imana nungti khudingi ai he ubaga khangida. Machagi mangau thina hairakliba waduda mama mahaksu nokfe tawjarai. Masidi Laisisu nokfe tawjai tharona makha tarai. Pharise nupa machaduna lakani hairabanina matam khara ngairasi laktragana makhoigi khulda imaga chalurasi. Hoima numito asumna haukre laisi Poireibu mana ahanba uzaba matamda magi thamoida ihulama phawbagum wakhaldasu matabo asum khanduna leibagum machi da famduna momo nokchaduna leirakle. Machagi honglakliba matawaduda mama masu yengduna lei. Amaibana hairakhiba sing adu chumle khanduna amuksu harauje. Machagi punsi kanbiragani khalladuna matam made aduma haujinkibana tha ama phajinkre. Laisi laijaba nungti khudingi hauduna Poireiga makhoiga thengnakhiba mafam aduda lakpra haiduna yenglame adubu Poirei made lakhidre. Laisi sagatlamba magi asa adu mangkre. Poirei lakmandaba aduda mama tharoda haijaduna Poireigi khulda lakle. Thangnana leiba khul oiragasu Poirei khoigi khul adu yamna chawba maramna mabu thibada khara wana thokle. Lambida Poireibu hanghangduna asum lai. Tharona lambida lakliba ahal oirabi nupi aduda jangsinduna hangloi. Ine karigumba mata hangjagi. Kana hangbano nangbu thangnaba khul asidagiro. Mane ine khul sida Poireiton kauba nupa macha ama thijarakpani. Makhoigi yumsibu inenaga khangbibro. Poireiton hairibasibu masak matauga phajaba masama u phaba anaba layengba pakhang machaduburo. Ahal aduna sugaina taktuna hanglakpaduna laisina oina khomlai. Mane abo madi khulasida hojik leitene mapugi manakta chakhi hai nuibu hidak semhange haibro. Awibo aigi samse phananaba hidak sembiyo haikibane adugi lakchabane. Ado ine mabu karam kanda halakani haige. Madudi aina haiba ngamdre. Magi yum thangnabada hangdrabadi khanglaroi. Lao ai mayum adu takpirage. Hoine aigi sune
Ibungosina hidak simbiribani. Khong khutse ahal oisalakpagi chikpa naba tawbasida mangondagi hidak ngaktani lauriba. Matomtasu leibani tawrise. Mapudunane chingda laikibani. Khulakpagi yumda. Lao lao sida leire magi yum. Thangnabasidane ai hangise. Ahal aduga wari saduna asum lakpana poirege yumsu yaure. Ahal aduna poirege yum thangnana leiriba yum aduda changsinduna hanglai. Tombinao! Tombinao! Indomcha kai haige. Ibungo poire dubu karam kanda halakani haige. Nakhoidaga hairamla ambro. Mama macha anina mabu hangbala iye hidak semhanki haibra. Adugi oina male. Indomcha ngasi nongni nisidadi halakadaba mande. Chingda laikiba mapudo anaba yawe hai haiduna chakhibani. Aduna karam kanda halakani di haiba ngamdre. Tombinongna hairagliba sing adu mama macha anidusu tumin leptuna tai. Tharo macha nupibu nungaitana yenglai. Asa kairaba wakhalgi saktambu puduna mama macha anidu mayum maikai panglagle. Laisi magi kadagi suktok thoklakidre. Laija mahaksu laktuna laisi mabu themjinbirame. Aduga masu numita silakladuna mayum hankre. Tharo machagi kada janglai. Bema laisi khumlakte tumin ungduna famduna lay. Tharo machagi manakta famtharaktuna. Wakhal hena khanjinganuse. Ibungodu soidana lakani. Ima nachagi laibakse yam thiko. Mamang mapokta aina kari phattaba tawrubana. Ngasi aina phangliba awabano. Machagi matawadu tharo yengba ngamdraduna machabu themjinbi. Yarese. Arembada wakhal wananabani. Adugi sarukne imaga chakcha thorasila. Nangna pamjaba maroi thonglibani. Ima ai chakamta chaningba phaudeda. Hai chak chadrabadina sadu sokchiloidro. Laose laose. Imaga khara charurase. Ima ai chaningde haiba. Adudi ima su chararoi. Asi haiduna tharo haugatuna chatke haina hotnai. Laisi mamabu khamlaga. Ima ai charage. Tharo machagi matauda nofet tawraga. Adunidana lao lao khara chathorasi lao. Tharo na machabu themduna cha khara pizarame. Mathangi numini. Poiraiton mapugi hidak semnanaba umangda manamasing thiba laklame. Umang yauraduna magi hekataba manamasing singadu hekladuna umagi makhada ngayak potharame. Poirei mamito ishinduna umakong aduda nga tharaga sor sangna hondoi. Aduga amu mittu tapna pangthoraktuna akoibagi phajaba adu yengduna ngayak potharame. Mana adumna leiringai wakhalda laisibu khangning ningsingai. Laisina magi hidak sembira o haina hairakibadu poirei machinda taplapna sole. Matamasisu asum haukibana thabung kaya phakre. Mana aibu aduma ngaiba jala. Ngairamgani. Ma soidana aibusu thiramgani. Magi phibamdo poklakpadagi adumna tawrumgadabadi mande. Adudi aina karamna magi hidak semgani. Phare ai magi damak hidak semdabadi yade. Poiraitongi wakhalda chap yungna laisigi hidak adu semgani haiduna lepkre. Nupa mana karibu khanduna nujamagi damak adu pambom tingbadi. Tharakpra isor mana Sakthibi Lukhoibi nujamagi damak matam mana asumasum haukibana poiraiton mapubu matam khara senaduna mapugi anabasing adu mana layenglame. Matam kharagi matungda mapusu hanagi matawgumna khara phagalagle. Aduna poiraiton chatnanaba haiduna mapugi manaktagi thoragle. Mana lakpa lambida ahal oirabi makhwang kolabi hanubi ama chatpa ngamboi ngamdaboi tawduna leirami. Madu ubada poiraiton changsinduna ahal nupi aduda hanglai. Aba abokpu kadai chapidoino? Ahal nupi jingmi ningolni. Aduna marol khoirap tawduna wangang bangamboi ngamdaboi tawduna hairai. Isu nupa abokse chakni phini bini. Migi thongjinda chakni ba chatlubane. Adubu karisu pirakte. Ahaldugi wada taraga poiraina nungaitana khumlai. Ado aba abokpu kadaida lege aboki yumdi kaidagino. Aigidi thungluba mafam aduna aigi yumne. Ado isu nangbu chananaba kari yauge abokta khajikta pibiyu ba. Yawe abo.
Poirei magi haiduna horen numidang athengbada chananaba chagyom ama semduna purakpani. Chagyom adu puthoraktuna ahal nupi aduda harau harau pirei. Sebo chakni si chathokpirobo. Se sine isingni horen abokna chak chabada thaknanaba. Ahal nupi adu Poireida nungsine yenglai. Aduga chagyom adu lawsili. Ahal aduna chagyom adu dag hek lawkhibaga ahal nupi adu magi asengba saktam olagle. Kokta sampuduna chingmi ningol amagi fizolda mangal fana ngalare. Chingda leire chingmi ningol tamda leire meitai ningol. Saklon pubi imani. Kaubido saklon yambi palem apok piso. Poirei mamita uriba sing asi mangla taibang lama khangdre. Khonjel nikna hairai. Kanano? Momon noktuna khumlai. Aine khangdrabaro. Namane nama. Pakhat kanu sakhen ba pakhang. Nangi aning ba thunghan ge haina imana changing matawbani. Pari imagi pari namu taibang miyoi ba. Poirei makhut lona makok nona lepak makhada khuru kuda kunduna khurumi. Imai bema nachane imagi fizi finada ne chakrabasu khangda uda taibang miyoi bani khanduna nachabu ngakpiyudo. Pari Hogolo, imana nangi nagul khangi, hayo, ichagi apamba singado, ngasi nong imana, ichagi nakta laklingi, ichagi apamba nizawdo, palem apokpi aina thunghanganido. Poirei wakal khaji khanduna hairei. Palem saklibi imawo, nachana nizaningbade, tamda leihobi, nuja magi awaba adumatadi kokhanbiramu, masinatana, nachagi apamba leizade. Momon nokladuna khumlai palem sakpi ima mana. Ha, imagi pari, ima khangi, ichana madu nirakani haibasu. Asi haiduna lairenbi adu magi phizidagi mana apakpa ama puthораktuna Poirei mangonda pirai. Poirei figau saduna posak adu lawshili hairei lairenbi mana makhatana. Imagi pari, imana piribase hayeng yokphade. Ngasi thenglabasu thengna nuja magi damak hidak sembiyudo. Imana piriba mana ase achamba mana nate. Masibu nuja magi sokliba masam. Laisinduna muriba magi kuchudo maduta natana. Masada lairamba anabu pumba loina phakinido. Pari imana hairiba sing ase nang kau phadeko. Ima naja kauzaroi. Phare phare nayum mai kai panglo lao. Imana nangbu yaudriba phawba thinbirage. Hoi ma. Asi haiduna Poirei mana mang tharaga lairenbi ama ahingi thaja marakta magi saklonu sinba thungna santoktuna Poirei mabu senaduna Poirei bu mayum yongnanaba thinbiragle. Poirei lairenbi mana pirakliba posak adu cheksina puduna lai. Asam lakpana magi sangai yaure. Lairenbi masu mangkre. Poirei masu tunghanna Lairenbi mabu amuktang aroiba oina yenglamlaga imung changkre. Mana purakliba podyomadu ningthina thamlaga. Magi hidak sempham topna lairiba adomda changlakle. Aduga mana cheksena purakliba posak adu puthoktuna nuja magi hidak semba hauri. Poirei magi wa chetpa mataw aduda lairenbi masu Poirei magi mataw yengduna momon nokjai. Ahing nongyai chabuk yauraba matam phawbada Laisigi hidak semduna leiri. Mikup kharagi matungda hidak adu su semba loire. Poirei hidak adu phajana patra amada hapchille. Aduga tumthanaba taure. Poirei na isisina tumkhraba matung. Laisibu uhei pizaduna masam khoihankiba nupi hingchabi adu Poirei gi thongjilda leplari. Hingchabi aduna yamna nungaina tumkhul taliba Poirei bu yengduna yamna usittaba mawongda machinda soli. Sakhenba pakhango nangna na thauna kayam yamna leiradana ngasidi aigi lambida yelaklabanina nangi yaibi thawai lawba taredana nangbu kanana kanba ngamgani. Hingchabi adu khana khana nokli tanja aduda sampubi lairenbi ima mana tholaktuna hingchabi magi matawbu khoisaunaraba imana khonjel khakna launa hairei. Hingchabi mabu tananaba mawongda asumna launa hairei. He hingchabi jat chumdabi. Ikhang khanghaudana hairakliba lairenbi magi khonjel aduda hingchabi adu ingak ngakjai yengthorai.
Magi lawai luton chap chana lairembi ima mana ngan thoirare. Matau aduda hingchabi mahak ado ngaihakte ithak thakatna leire. Lairembi mana makhata na hairei. Nangi kari na tiknano. Aigi lambida khurau thangi hotnabadi. Nangi laifam thokpa tumina leiba yadabra. Ha, nang ngasidi nangi matam loire. Aina yengge haiduna ngasi phawba yengduna lakpani. Ngasidi aina nangbu lemna thararoi. Hingchabi nang kadai chengadawri ha. Naralna napot pharabi hingchabi. Lairembi ima mana hingchabi khokchawbi magi asengba achumba singado mari mari haitharakpa aduda. Hingchabi masu ikaire. Haifam tokpham ama khangdre. Ngasidi magi matam loi. Sana masagi marala du yazaragle. Hairei magi aroiba tanja aduda. Lairembi magi maphamda ngakpiyo haizarai. He Lairembi, saklon yambi sakhenbi, aibo amukta ngakpiyo. Aigi iralna ipot phari, isana yazare. Aigi iral sing ase amukta ngakpiyo do. Hingchabi magi watada, khoi saunaraba Lairembi imana, sauna, hauna lauduna hairei. He hingchabi, chinthibi, nangi oidaba natat aduda aina yagani siro. Nang mikup asida sa pomba mai wairo. Lairembi aigi sapni. Lairembi ima aduna magi khoidodagi makhutuna mangala malauthораktuna hingchabi magi masada langsilagle. Hingchabi maso Lairembi magi sap phanglabana masa pomba maina mai waire. Onna thoina lauduna kapledo. Khoisaunaraba Lairembi mana hingchabi magi matau ado khakna lauduna noklai. Mikup kharagi matungda hingchabi maso ud onduna malanglakta tinkre. Ima Lairembi mana poirei tonbu nungsina nongdol thaktagi yenglai. Poirei maso awaba kawba makai nungaina tungkhol tale. Ayuk anganba yengkhong ahanba khonglakpa matamda poirei ton haugatuna masa sengdoklaba matungda koro ipa mabu khobak changjaw taraluna duna khurumjarame. Aduga Lairembi mana pirakpa mana aduna semba leisigi hidak adu cheksena magi khaw aduda hapchile aduga yum adu pona chetna pansilamduna thorakle. Laisi magi khultamna mafam ataida palluba tauda chumjring lai. Laisi maga thengnakiba mafam aduda thonglare. Laisi mabu lakpra haiduna nagyet leiduna yenglai. Laktene tawrise. Aibu magi mayum thirurasira. Numisisu waton yogadawre. Ai magi sangaibu thiruraki. Poirei ton mafam adu thadoktuna laisibu thiba lakle. Laisina chatkiba maikai adomda lakle ngasisu Lairembi mana poirei tongi mateng pangle. Poirei mabu laisi magi sangai yongnanaba thinbirakle. Poirei mikup phada laisigi sangai yorakpa asida matomta khanjai. Kari matawno aina thunglariba mafam asibu nuja magi sangai oiribra. Oh ngasisu Lairembi ima mana macha aigi mateng pangliba. Ha ima saklabi saklon yambi imao nachana hanna thagatpa phongdokchari. Poirei tonna asi khanduna imunglomda onsinduna yumgi mi kaurei. Yumsibu kana leige. Amuk anirak hanna kauraba matungda imungdagi tharo thoraktuna. Ibungo kana hangbano. Ima aise laisigi hidak puzarei. Mabu lekhibra. Poiregi wadu tabada haraubuna ngamkhai lekhidre tharo. Poirei tonbu kausinduna imungda changhalle. Lao ibungo bu matam kayadagi ngaijaraklibani. Changase imungda. Laisigi kada hek changlakle. Laisi kuchu kumen imak maksinna masamado hanadagi ka hena khoiba haibadu oire. Maduda sunatana magi masamadu phaba ma yaure. Magi matawadu ta singna yenghaidre. Poirei ton laisigi mataw uraga ningaduda nungairaktre. Isun sontharakle. Tharo mapi ira chenduna. Bungo, yeng, nachalgi phiba mase yeng. Laisi, mamit tapna panglaktuna yenglai. Ta Poirei. Sonthangnaraba khonjelna, laisi na Poirei bu kaurakpani. Poirei, laisigi manakta thariba mora aduda famtharaktuna. Aina nangi hidak pure. Ngasidagi nangi samse, satting adoini. Nangi kuchu muri si supharani. Poiregi wado taraga laisi masu momo nokjarei. Poirei so nofet tawduna mana purakpa khaw adudagi hidak adu lauthoraktuna tharoda onsilaga. Ima isin kita bubiro laisina thaknanaba. Hoi bungo ima purake. Tharona ising adu puduna lai
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯛꯍꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯁꯝ ꯃꯨꯔꯝꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯉꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯍꯩꯖꯥꯃꯤꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯆꯤꯜꯃꯤꯅ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯂꯣꯟꯊꯨꯞ ꯂꯩꯇ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯜ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯈ꯭ꯔꯦ